Já, góða gestir. Ég ætlaði eða við vorum ákváðum að það væri kannski tímabært að segja svolítið meira frá þessu eldstöðvakerfi Krýsuvíkur sem að svo er nefnt kannski svona lítillega í ljósi nýrra rannsóknarniðurstaðna og ekki svo að skilja, þetta er alltaf full ástæða til að hafa þetta efni halda því svolítið vakandi vegna þess að þetta er nú alveg ofan í okkur hérna. Og ég ætla nú að byrja á þessari mynd hérna sem ég fékk bara á netinu því við áttum enga góða sjálfir. Þetta er svona þetta sjónarhorn suður til fjallanna sem að kannski allir þekkja en fáir vita í rauninni hvað er. Það þekkja allir Keili að sést hérna aðeins í hann. En þetta er endinn á Núpshlíðarhálsi, norðausturendinn á honum og það eru þessi fjöll sem eru svona miðjan á eldstöðvakerfi Krýsuvíkur svona nokkurn veginn. Þessi strýta hérna er Trölladyngja, Grænadyngja og svo það sem að færri þekkja Fíflavallafjall og heita sameiginlega dyngjurnar, allavega af Vatnsleysuströnd. Hæstu fjöll hérna utanverðu skaganum eru sem sagt Grænadyngja, Trölladyngja, Keilir og svo Fagradalsfjall sem er hérna aðeins sunnan og sést ekki og þau eru öll tæplega 400 metra há. Ef við förum aðeins yfir það sem við ætlum að fjallum þá er það fyrsta lagi gosbeltið og eldstöðvakerfin í gosbeltinu á Reykjanesskaganum aðallega. Nú við ætlum að fjalla þessar hugmyndir aðeins, megineldstöðvar og sprungureinar og gosreinar, aðeins að skýra það svona, svo að verða hægt að fjalla svona sæmilega skilmerkilega þetta. Nú síðan ætlum ég að fara hérna aðeins yfir gossögu Krýsuvíkurkerfisins, kannski þá vá sem að stafar af, svolítið fjalla aðeins hana, vána sem að stafar af þessum jarðeldum, áhrifin á byggðina og síðan áhrif á kannski líka þá samgöngur og veitukerfi. Og þetta er nú bara þetta hefðbundna kort af Íslandi og eldstöðvakerfunum. Hvert eldstöðvakerfi er einn svona rauður flekkur eða gulur eftir atvikum. Ég ætla nú ekki að fara út í það af hverju þeir eru í mismunandi litum. Sem stærstu flekkirnir eru hér á miðju landsins, stóru eldstöðvakerfin, minni hérna til endana og förum kannski ekki nánar út í það. Þetta hérna er öskjukerfið hérna er í Mýrdalsjökull og Eyjafjallajökull, Vestmannaeyjar, Öræfajökull og svo ætlum við að skoða hérna betur aðeins vesturgosbeltið. Og þá sjáum við hérna þessi eldstöðvakerfi Suðvesturlands, ég ætla nú að gleyma þessum hérna, en hér á Reykjanesskaganum höfum við yst út á Reykjanesi, sem sagt, höfum við það sem hefur verið kallað bara Reykjanes, síðan annað eldstöðvakerfi Svartsengi, sumir slá þessum kerfum saman, svo höfum við það sem að kallaði Krýsuvík, Brennisteinsfjöll og Hengil og síðan tegja þessi áfram hér út í sjó, Eldey, Geirfuglasker og svo hvert af öðru. Dökki flekkurinn hér í eldstöðvakerfunum táknar jarðhitasvæðin. Og hér er bara jarðfræðikortið sem Náttúrufræðistofnun gaf út af Suðvesturlandi 1980, það sé að mörgu leyti úrelt en sýnir nú samt svona megin drættina. Svona einfalt til að sýna fólki hvar eldstöðvakerfin svona miðjurnar á þeim liggja. Þá hefur þetta gula hérna ofan í, þetta sést ekkert sérstaklega vel ef maður er ekki með svona einhverja sérstakar skýringar. Sjáum að það eru meira þessum rauðu strikum hérna og hérna, aðeins hér og hér, en þetta sker sig ekkert sérstaklega vel úr. En kerfin eru sirka svona. Síðan eru þessi stóru ljósu flekkir hérna á svæðunum, þessi og þessi. Þetta eru stórar hraundyngjur frá því á fyrrihluta eða lokum ísaldar og fyrrihluta nútíma og þær eru ekki taldnar bundnar við þessi eldstöðvakerfi.
Þannig að við þurfum svona eiginlega að halda þeim til hliðar svolítið. Þetta hérna rauðpunktarnir eru sem sagt gígar á stóru dyngjunum og reyndar eru hérna móbistambar frá ísöld settir undir sama hatt. Og þá sjáum við að dyngjurnar, þær raða sér hér á stóru dyngjurnar á línu hér eftir skaganum en þær eru hérna einhverju leyti líka á milli þessara megin eldstöðvakerfa og þannig að dyngjurnar eru þá ekkert endilega talda með og við komum svona aðeins inn á það á eftir. Þær eru taldar fyrst og fremst sem sagt orsök tilvist þeirra rakin til þrýstibreytinga í möttli eftir þegar jökullinn hvarf af landinu og urðu þrýstingsbreytingar þar niðri. Nú ef við lítum á eldstöðvakerfin, hvernig þau eru svona hugsuð. Hérna er svona einfölduð skýringamynd af eldstöðvakerfi. Þá er venjulega talað megin eldstöð í miðjunni, það er guli hringurinn og þá sjáum við til dæmis þær eru í miðjunni, það eru tíðari gos, meiri upplausn, innskot, venjulega háhitarsvæði, öskjur og líparít. Það eru, getum tekið öskju sem dæmi svona eða Mýrdalsjökul eða eitthvað. En það sérstakt við eldstöðvakerfin á Reykjanesi, þau eru talin svona frekar kannski vanþróskuð, að það er engin megineldstöð, það er engin svona miðja nema það er háhitarsvæði en það er ekkert líparít og engar öskjur og ekkert fjall í miðjunni heldur. Nú gosreinin út frá öskjunni teygir sig svona gosrein oft í tvær áttir, stundum bara í aðra áttina og þar sem sagt hérna verða mikil sprungugos, einsleitt berg og fyrst og fremst basalthraun. Nú, stærra fyrirbæri eru svo sprungureinarnar, það eru svörtu línurnar hérna. Sprungureinin, það eru sprungukerfi, það er kerfi af sprungun sem að teygja sig jafnvel 20 kílómetra út frá megineldstöðinni og gosreinin er sem þá innan í sprungureininni venjulega og megineldstöðinni í miðjunni. En á Reykjanesskaganum höfum við þetta nema bara það vantar þessa gulu skellu hérna. Sprungureinarnar, það eru virkar sprungur, tengjast eldstöðvakerfinu og þær geta náð langt út fyrir gosbeltinu og við komum aðeins inn á það varðandi okkar svæði. Nú hérna höfum við lagt undir nýlegt jarðfræðikort sem að Íslenskar orkurannsóknir gáfu út og teiknaði ofan á það bláa brotnalínan er sem sagt sprungurein Krýsuvíkureldstöðvarinnar og rauða klessan hérna í miðjunni er gosreinin. Svona til skýringar eru þessar bláu stjörnur hérna, eru stórar dyngjur sem eru að þvælast hérna líka og þessar grænu eru þá dyngjur frá ísöld eða móbistambar. Nú til hliðar við þessa gosrein og sprungureinina eru minni reinar hérna. Þetta er jarðhitasvæðið í Krýsuvík með minniháttar eldvirkni og sprunguvirkni og annað svona sprungukerfi með eldvirkni hér við Fagradalsfjall. Þau eru svona til hliðar og það er svolítið svona athyglisvert að reinin sem hefur alltaf verið kennd við Krýsuvík, Krýsuvíkursvæðið sem við köllum, það er utan við hana, það er ekkert með. Ef við höldum svo áfram hérna, þá er kannski rétt að benda á þessar stóru dyngjur. Þær trufla rosalega mikið allt landslag í tengslum við þessar gosreinar vegna þess að hraunaframleiðslan í þeim er svo miklu meiri heldur en yfirleitt í venjulegum sprungugosum. Þannig að það þarf svona svolítið að passa sig á að telja þær ekki með. Nú, svo bara hérna rétt til áréttingar, þetta er nú gömul mynd hérna. Þetta er sem sagt, sprungurinn er teiknuð hér, þetta er sem sagt sama svæðið. Hérna eru teiknuð inn jarðhitasvæðin, þetta er Krýsuvík hér, Trölladyngja og Sandfell og svo Hverinn eini og Köldunámur. Og þetta hefur verið svona mín túlkun á því kannski að þetta væri svona nokkur stök lítil jarðhitasvæði. En í rammaáætlun og svona fleiri merkispapírum
þá er litið á þetta sem eitt risastórt jarðhitasvæði og allir útreikningar og framtíðaráætlanir tengjast því þannig að þó að sé ískalt allt hér á milli. En við ætlum ekkert að vera að fjalla það núna, en sem sagt þá reikna menn svona sem með miðlægu jarðhitasvæði hér í sprungkerfinu, en í rauninni er jarðhitinn allur utan við sprungurennina eða á jöðrunum á henni. Nú hérna nú bara svona til frekari áritingar mynd frá Krýsuvík. Við sjáum hérna sprengigígana stóru, jarðhitasvæðið, gossprungur hérna eru frá fyrirhluta nútíma, aðrar sjást ekki mikið, ekki áberandi. Síðan hefur við þennan Móbergshrygg hérna langa, Sveifluháls, eldvirknin er eiginlega öll vestan við hann. Svo höfum við Helgafell og Húsfell hérna sem að marka svona norðumörkin á eldvirkni í gosrenninni, og þessi svarta klessa hérna er þá Búrfell sem er nyrsta eldvirkni á nútíma. Nú svo bara skellum okkur hér í hrauna eða gossöguna. Síðasta gos í sprungurenninni varð á 12. öld. Annálar nefna 2 gos, 1151 og 1188. Það passar ágætlega við bæði þar sem kemur fram í öskulögum, aldursgreiningu með geislakoli og þeirri sagnfræði sem að fylgir hér og þar. Hraun runnu þá annars vegar í sjó hérna í Straumsvík, og það er þetta hraun sem að stundum er kallað hlutað í Kapelluhraun og síðan hérna Nýjahraun og fleira þess háttar. Að sunnanverðu rann í sjó Ögmundarhraun, og hér er lítil hraunskella inn á miðjunni sem er við fjall sem heitir Mávahlíðar. Þessi hraun sem sagt hafa kannski ekki valdið miklum usla, þó þannig að bærinn í Krýsuvík fór í eyði í þessu gosi, og það eru sagnir það í þjóðsögum að land hafi gengið upp hér við Elliðavatn og sem að bendi til að það hafi orðið svona glinnarhreyfingar svipað og urðu í Kröflueldum, og eiginlega engin önnur skýring á því heldur en og eðlilegt að það er saman. Þetta er dálítið langur tími, 1151 til 1188, þetta eru 37 ár. Kröflueldar stóðu um 10 ár, en þetta er miklu lengri tími frá upphafi til enda á svona goshrinu. Það eru svipaðar upplýsingar goshrinu á 10. öld í Brennisteinsfjöllum. Hún virðist hafa staðið í allavega marga áratugi, þannig að ef þetta byrjar þá er hætt við því að menn getur reiknað með einhverja hreyfingum í nokkra áratugi. Og hérna er nú bara svona til fróðleiks, þetta er sem sagt Ögmundarhraunið sem rann í sjó á sunnanverðu. Þetta er Sveifluháls hérna, sjáum jarðhitasvæði Krýsuvík og Klefavatn. Hraunið sem að rann, það er þetta ljósa hérna, og hér inn eftir þessum dal sem er oft kallað Móholtsadalur hér á milli Brúnuhálsana og hér fram til sjávar. Síðan er þessi hólmi hér í hrauninu, þessi heitir Óbrennishólmi, órækt merki þess að menn hafi hort á þetta gerast. En þá frekari sönnun hérna, þetta er Húshólmi, og hér í kantinum á hrauninu eru rústirnar af Krýsuvíkurbænum, heitir Gamla Krýsuvík að sjálfsögðu, og bærinn er umflotinn af hrauni og að hluta til undir hrauninu. Bærinn heitir þess vegna Krýsuvík vegna þess að hann stóð við vík hérna á suðurströndinni, og Krýsuvík er sem sagt ekki bara eitthvað jarðhitasvæði hér inn í landi. Upphaflega víkin var hér, hraunið fyllti víkina og bærinn fór í eyði, og bærinn var fluttur hingað, og hérna er lítið fell sem heitir Bæjarfell við þar sem að bærinn stóðu sem sagt eftir það. En það er ekkert vitað hvort það fóru fleiri bæir undir hraun. Nú næstu eldar á undan Krýsuvíkureldum, við höfum bara kallað á svona til bráðabirgða tröllelda.
bara það þegar sitt hvorum megin við Trölladyngju og þá rennur Afstapahraun í sjó á upptök hér á Selsvöllum suður af Trölladyngju og það rennur líka hraun hér á milli hálsa og það er greint frá því sem sagt í henni nýju vábók sem að koma út. Það er ágætt að kalla hana vábókina og sem sagt þetta hérna fundum við nú bara út svona nokkur öryggi í sumar þegar við vorum að gramsa þarna. Og þetta er sem sagt talið að það verið á 8. öld, það er til aldursgreining undan hrauninu á milli hálsana en við erum bara ennþá með öskulög við Afstapahraunið, við tókum sýni sem á eftir að fara í greiningu kólajurtaleifar. Og ég er bara með sem sagt gömul mynd sem ég tók einhvern tímann úr flugvél hérna yfir Trölladyngju, Grænadyngju og Núpshlíðarháls hér suður eftir Keilir hérna megin, Oddafell, Höskuldavellir og sjáum þessi hraun sem á voru að renna. Þetta er sem sagt eru hraunin frá Trölleldum. Hérna eru aðal upptökin á Afstapahrauninu í Melhól á hérna Selsvöllum og það rennur hérna og þetta er hraunir sem að úfnarhraunir sem að ganga yfir þegar maður fara á Oddafelli yfir á Keili og svo er annað hraun hérna sem hefur fyllt dalinn hérna hægra megin, í vinstra megin fyrir geði. Nú hér er svo bara jarðlagasniðið við jaðarinn á Afstapahrauninu. Sjá þetta hérna að þetta hér er sem sagt hrauntungan hérna og við grófum alveg að henni og það er örlítil tunga, þetta er verið þumfljótandi hellurhraun, teygir sig hér inn, hefur runnið hér út á jarðveg og síðan hérna græðir upp að því og tungan liggur svona nokkurn veginn svona, síðan er landnámslagið, það kemur hér ofan á, það er þetta gula hér og teygir sig hér upp og það er bara rétt á eftir, kannski 100 árum seinna, það er ekki nákvæmt en þá, og síðan eru kolaðar jurtaleifar hér undir og það er eiginlega semst eftir að fara í aldursgreiningu en það er mat okkar að þetta sé semst frá sama tíma og hraunið hinum megin við Trölladyngju eða svona það bil frá 8. öld, kannski 100 árum fyrir landnám eða svo. Og þið sjáu þetta er örtund þegar tómustokkurinn er hérna, þetta er innan við 10 cm, þessi litla tóta hérna. Nú ef við förum ennþá lengra aftur, þá næsta gos á undan, það er fyrir það bil 2000 árum, samkvæmt aldursgreiningum. Hér hraun í Óbrynjishólum sem hefur runnið hér og sennilega langleiðina niður að sjó, kannski út í sjó á þeim tíma, ekki alveg víst. Það kemur hraun úr gígunum hérna við Sogin, Sogaselsgígur og fleiri eru frá þessum tíma og það hefur runnið hér norður þetta hrauni sem er undir Höskuldavöllunum og Eldborg við Trölladyngju líka. Síðan hefur góðið sig líka hér á sunnanverðurskaganum og þá eru það hraun sem að mynda hraun hérna hefur maður heita Leggjabrjótshraun og Skólarhraun og Katlahraun og það er hérna alveg að Ísólfsskála. Þessi hraun eru sem sagt svona það bil 2000 ára gömul. Og við tegnum þau hérna inn á sömu myndin aftur, þá er það bara fyrst og fremst þessi fláki hérna, gígarnir eru hér, þetta hraun liggur hér innundir, Eldborg við Trölladyngju er þessi hrúga hér og það kom frá henni hérna líka og hugsanlega eitthvað af þessum hraunum hérna, það er nú bara svona sett hérna svona til að hafa þetta stærra, eiginlega bara til þess. Nú, svo erum við með eitt hraun enn sem er þokkalega skráð hérna. Það er Búrfellshraun sem hefur runnið hérna niður í Hafnarfjörð. Þetta er bara þessi gamla útfærsla á því. Hérna er Búrfellið, 2 taumar hérna niður eftir, annar hérna við gaflinn á húsinu liggur við og hinn hérna niður hjá Setbergi. Síðan er það sem að sjaldan er haft með að það hefur runnið hraun á sama tíma frá gíg sem að heitir Hraunhóll og er búið að grafa allan í sundur og er hér suður undir Vatnsgarði og það má sjá eina tótu af því hér niður undir álverinu í Straumsvík. Og einnig það að hraunið hérna við Kaldárser, það hefur runnið hérna í átt til vesturs. Þetta er nú svona bara einföld hugmynd að teikna þetta svona en það má reikna alveg með að þetta hraun hafi verið það bil helmingi stærra heldur en það sem við sjáum núna. Og þetta er sem sagt nyrsta hraun á Gosrenninni og þá höfum við sem sagt allt þetta og runnið í sjó hérna
við Straumsvík eða svona eins og landið lá þá, en þetta sem sagt fyrir 8000 árum. Nú, hérna höfum við þá skellt þessum hraunum öllum saman í ýmsum litum og sjáum við að svörtu línurnar sem tákna gossprungurnar, þau eru öll hérna innan hans, þau eru hérna innan náttúrulega sprungurinnarinnar og þau mynda þessa gosrein sem er hérna. Og gosin verða öll á þessum kafla. Hraunin, þau renna í sjó hérna á sunnanverðu, hérna á milli dingnana, það er að segja Hrútagjárdyngju sem kölluð er og Þráinsskjaldar, sem myndar hérna Vatnsleysuströndina, þar á mótunum og svo hérna niður í Straumsvík og hér er þetta að benda á það hérna að hraunið, syðri hlutinn af Búrfellshrauninu, sést bara hér í hraunhólinn og hérna í smá skellu við suður af álverinu í Straumsvík. Það er að mestu leyti horfið undir þessa dyngju hérna sem er kannski svona 1000 árum yngri heldur en Búrfellshraun, svona 7000 ára gömul og er ein af yngstu dyngjunum hérna. Hún hefur svolítið runnið yfir obbann af syðri hlutanum af Búrfellshrauni, en svo höfum við þessi hraun svona hérna. Það er rétt að benda á svo náttúrulega fullt af gosum hérna sitt hvor megin við erum bara ekkert að fjallum, hérna er önnur gosrein, sjáum rauðu punktana hérna er önnur, en við erum bara að skoða þetta hérna og hér þegar að gosreininni sleppir þá taka við sprungur og misgengi hér á Heiðmörk. Og hérna er aðeins gossagan sett upp bara á línu, sem sagt, hér er sem sagt kristburður eða árið 1 og -1, það er ekkert árið 0, það er ekki til. Krýsuvíkureldar urðu sem sagt 1151, trölleldar á 8. öld, óbrynnishólar og fleiri gos kristburð. Síðan gaus við Sandfellsflóa fyrir það bil 3700 árum stendur hér. Ég held að þetta hefur verið 3000 árum, það er bara þessi prentvill þetta á að vera hér. 3000, en síðan eru bara eldri hraun hérna, svo eru nokkur hraun hérna minna þekkt inn á milli, en þetta er ekki mjög skýrt. Minna á það að hérna á að standa sko 3000 eða 3100 ef maður rétt betur, og þá drógu menn þá ályktun á sínum tíma að þegar þeir höfðu þessi 3 gos hér, að það gisi hérna nokkuð reglulega með 1000 ára millibili. Það eru hæpin vísinda minni viti, og ekki síst eftir að það kemur í ljós að 2 af þessum hraunum sem voru ýmist talin til Krýsuvíkurelda eða óbrynnishóla, að þau eru úr sérstöku gosi hérna inn á milli. Þannig að mér finnst eins og sé hæpið að halda því fram að það megi reikna með gosum hér á 1000 ára fresti. Meðan við síðustu 3 gos sko, þá á að vera tilbúið að gjósa aftur og ég vil búið sko, en það bara er ekki svo. Þannig að þetta er ekki mjög fyrirsjáanlegt og ekki sterk vísindi þessar eldgosaspár. Nei, við kíkjum aðeins á hætturnar vegna af eldsumbrotum, þá ætlum við að kíkja hérna aðeins á jarðskjálfta og sprungumyndun, eldsuppkomuna í gosreinunum, það er að segja gígamyndun, og svo hraunflóðin út frá gosreinunum. Og þessi mynd er hérna, þetta er Búrfell hérna og þetta er hinn kunni Helgadalur, þar sem að skátamót voru haldin hér áður fyrr, meðal Hafnfirðinga, ekki meir það sinni. Og svo er þetta sem er kallað Vá. Ég ætla fyrst að tala hraunflóð sem eru þá innan í gosreininni, það er að segja gígasvæðin, og kíkjum á gosreinina, þetta er sama mynd og var þá áðan. Fyrst ber að nefna vatnsból Hafnfirðinga. Þau eru hérna innan gossvæðisins og þar gæti verið hugsanleg hætta. Svo höfum við hér háspennulínu sem að liggur hér sunnan við Helgafell, tengist virkjunum hér eða línum ofan að Hellisheiði og liggur svo hérna í Hamraneссtöðina.
Og síðan höfum við svo vegina hérna, Krýsuvíkurveginn og Suðurstrandarveginn. Höfum þá hérna í gegnum gosrennina annað og það er engin mannvist hérna, það býr enginn á þessu stykki. Ef við kíkjum svo á hraunflóð sem hann á út fyrir gosrennina, þar að segja þá nefnum við þá byggð í Hafnarfirði, iðnaðarsvæðin þarna í Hafnarfirði og Straumsvík, meiri háspennulínur og svo aftur Reykjanesbrautina, skoðum þetta hérna. En á sama kortinu, þá er á 3 stöðum sem að renna hraun út úr gosrenninni og til hliðar. Það er hérna í Afstapa eða í Vatnsleysuvík, renna þau, og hérna við Straumsvík og svo á Suðurströndinni hérna. Hérna sem ég sett hérna bláa kassa, hér hafa Hafnfirðingar hafið hérna mikið landnám út á hrauninu og kalla göturnar velli, í staðinn fyrir hraun, ég veit nú ekki af hverju þetta heita vellir. Þetta voru nú nakin hraun, renni slétt kannski, en einhverju vellir. Straumsvíkurálverið sem sagt, það stendur beint á Kapellihrauninu frá 1151. Það er annað hraun hérna sem er frá 10. öld sem að töluverður hluti byggðarinnar stendur á. Það hraun er ekki komið úr Krýsuvíkurkerfinu, heldur hefur það runnið alveg héðan úr Grindaskörðum og runnið hérna niður eftir og þvert yfir allt. Síðan höfum við háspennulínu sem sama línan á áðan hérna, fer Hamraneссtöðina og svo er áfram lína til Suðurnesja hérna og þessar línur liggja yfir þessi hraunahættusvæði hér. Og svo höfum við Reykjanesbrautina hérna. Hraunin eða vegurinn liggur þessi hraunasvæði hér á 2 stöðum og gæti hæglega tefst af hraunum. Svo er Suðurstrandarvegurinn hér aftur, ég hérna var ekkert að merkja hann inn, hann gæti hæglega lent undir hraunni líka. En ef við skoðum svo það sem er kannski svona tengist okkur mest, það er hætta vegna sprungna og jarðskjálfta, þá er það efstu hverfin í Reykjavík, allar vatnsveiturnar, hitabeitamannvirki, vatnsöflunarsvæðið fyrir heitavatni á Reykjavík, Mosfellssveit og svo kannski rétt að nefna þarna Pípurnar frá Nesjavöllum og Hellisheiði. Hérna er vatnsverndarkort sem ágætt í grunn í þessu. Skýra þetta fyrst hérna að þetta er náttúrulega bara höfuðborgarsvæðið. Hér er Kaldársel og vatnsból Hafnfirðinga, önnur vatnsból höfuðborgarsvæðisins eru hér við Elliðavatn og svo hér í Vatnsendakriggum. Og ef við teiknum svo sprungureinina ofan í þetta, þá er þetta sem sagt í sprungureininni hérna, öll þessi vatnsból. Og rauðu svæðin eru svokölluð brunnsvæði, þetta er svona verndarkort fyrir vatnsverndarsvæðin. Þetta eru nærsvæðin, svokölluð verndarsvæði og þetta gráu eru svokölluð fjarsvæði í vatnsverndinni. Ég kann nú ekki í smáatriðum hérna lýsingar á þeim. Svo er lítið svæði hérna, ég veit ekki hvort það er ennþá notað díakrókar sem að Garðabær hefur notað. Ef við kíkjum fyrst á hættuna af jarðskjálftum eða eru gliðnun í þessu, þá náttúrulega mundi nú væntanlega hristast allt hérna. Það eru helst svæðin sem eru næst hérna sprungunum. En eins og kannski þeir sem að muna Kröfluelda, það voru nú ekki stóri skjálftar sérstaklega sem fylgdu gliðnuninni. Það voru frekar skjálftar sem að fylgdu þverbrotabeltum eins og Kóperskesskjálftinn sem að varð út á Öxarfirði. En það er þá nóg, en það eru ekki stóri skjálftar, ekki líkingu við þessu Suðurlandsskjálfta, en nóg til að fólki stæði nú ekki á sama. Nú hér eru vatnsbólasvæðin og ef það mundi hérna eitthvað gerast hér í Brúnguseimnu, þá yrðu nú einhverjar hreyfingar hérna, maður veit nú svo sem ekki fyrirfram hvað myndi gerast. Það myndi vanverulegt að rifna helli einhverja pípum og skemmast einhverja borholur, en vatnsbólasvæði sjálft yrði kannski ekki beint vandamál, þetta er eitthvað tímabundi vandamál sem að getu fylgt þessu, en þetta er sem sagt aðal vatnsból alls höfuðborgarsvæðisins eru í sprungukerfi Krýsuvíkursvæðisins og ef það fer af stað, þá mun þetta allt raskast.
Hvort að það er eitthvað stórvægilegt og eitthvað sem veldur vandamálum til lengri tíma, það er hins vegar ekki alveg víst. Nú, svo er ég hérna með eina pílu sem að bendir á Reyki í Mosfellssveit, en þetta sprungukerfi hér, það teygir sig hér töluvert langt inn í eldra berg og rýfur upp með sprungum, og í beinu framhaldi af þessum sprungum eru sem sagt Reykir í Mosfellssveit, þar sem að Hitaveita Reykjavíkur fékk megnið af sínu vatni árabil, og það má alveg gera ráð fyrir því að ef að þessar sprungur færu að hreyfast hér og myndu rifna alveg þangað upp til, þó maður segja það kannski ekki endilega á yfirborði, þá væri þær kannski að hreyfast í djúpinu, þá er alveg víst að það myndi raskast töluvert vinnsla þar á heitu vatni og jafnvel skemmast bólur og svo framvegis. En eins og staðan er til dæmis í dag, þá held ég að það myndi nú kannski ekki trufla mikið rekstur á hitaveitunni, vegna þess að það kemur kannski nóg vatn frá öðrum svæðum, eitthvað borð fyrir báru í þeim efnum. Nú hér svo í restina, í þessu hér, að hér yfir sprungusvæði liggja heitavatnspípurnar, bæði frá Nesjavöllum og Hellisheiði, og ef það verður gliðnun einhverja metra í svona, þá myndi náttúrulega svona pípa væntanlega slitna, en það heldur held ég ekki neitt sem yrði langtíma vandamál, því að það er nú væntanlega bara sett bót í hana og tengt aftur. En ef við horfum svo hér á kort af grunnvatnsstraumum hér á suðvesturhorninu, þá eru þessar pílur sem sýna annars vegar stefnu grunnvatnsins í jarðlögum, og stærðin á pílunum á að tákna sem sagt vatnsmagnið. Við sjáum að sko Bláfjallasvæðið er hérna, og það rennur hér frá Bláfjallasvæðinu vatn í átt að höfuðborginni eða höfuðborgarsvæðinu í heild, mismunandi sterkir straumar. Svo lenda þeir þversum hér upp á Heiðmörk og fara í tvær áttir, annars vegar hérna til Straumsvíkur, þar sem þeir fara til sjávar, og hún heitir ekki Straumsvík að ástæðulausu, og hins vegar fer vatnið svo í Elliðavatn og Elliðavatnar til sjávar, og þetta skýrist sem sagt af því að þetta er sprungukerfi Krýsuvíkur, það liggur hér í gegn, og það er aðal vatnsleiðarinn hér, safnar saman öllu þessu vatni sem kemur hér í góðar vatnslindir, sem er ein helsta auðlind höfuðborgarsvæðisins. Nú ég ætlaði svo aðeins að sýna ykkur hvað menn eru nú svolítið hérna eitthvað skammsýnir í hugsun þegar það kemur að þessum málum. Þessi mynd er tekin ofan af Helgafelli til suðvesturs, sjáum Keili og Trölladyngju, Grænadyngju, undir Hlíðar og Sveifluháls, og þetta eru sem sagt Óbrynnishólarhraun og Kapellurhraun hérna. Hérna eru önnur hraun sem hefur ættið ofan úr grindaskörðum. Hér er mikil sprunga í gegn. Þetta er ein aðal sprungan hérna sem ég sjá. Þetta er Gullkistugjá, mjög áberandi sprunga. Mér finnst endilega að sé einhverja þjóðsögur tengdar þessari gullkistu, ég er búinn að gleyma þeim. En það er heldur ekki aðalatriði. Hérna liggur svo háspennulína. Það er háspennulína hér meðfram, þessi sem heitir held ég Búrfellslína 3, og ég setti nú aðeins svona lit ofan í staurana svo ég segist betur. Þeir sjást ekkert af þessari mynd almennilega ef það er ekki gert. Hérna stendur sem sagt til að bæta við 2 háspennulínum í viðbót, og ástæðan fyrir því ég nefni það er að hér samkvæmt kortum frá Orkuveitu Reykjavíkur þá eru 20 metrar niður á grunnvatn hér í sprungunni, og það er hægt að hella hér olíufötu og menga grunnvatnið ef einhver hefur áhuga á því. Hér ætla menn að fara með risaframkvæmd, 2 400 kV háspennulínur, leggja það hér yfir, og ég gerði svona sirka mynd af þessu. Hugsunin er ekki að sýna einhverja sjónmengun, heldur bara svona sirka hvar línurnar myndu liggja. Stórar línur hérna, og það þarf að flytja efnið hér. Allt efnið í þessa hérna línu var flutt eftir þessum vegslóða hér, langleiðina þarna austur eftir hraununum og svo líka frá Sandskeiði og hinni áttinni. Nú að fara í 2 svona línur í viðbót,
og það eru öll sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu nema reyndar Mosfellsbær sem á ekki að halda þessu, öll búin að samþykkja þetta og allar heilbrigðisnefndir og allt saman. Þetta finnst mér allt í lagi og ég sá ekki betur en að í mati úrskurði Skipulagsstofnunar mat og umhverfisáhrifum það eru hvergi minnst á vatnið, hvergi í úrskurðinum, niðurstöðunum varðandi þessar línur. Þetta bara þykir mönnum málsins sjálfsagt mál og eru ekkert að horfa í hættuna. Það þarf ekki að velta nema ein búkolla hérna eða einhvers staðar annars staðar á leiðinni og fara leggjaolíutanknum á henni og þá þurfa menn að jafnvel að skoða vatnsbólamálin bara frá grunni. Ég segi kannski ekki alveg frá grunni en það er bara veruleg áhætta sem er verið að taka. Þetta er svona sambarlegt línukraðak og yrði þarna. Þetta eru 3 háspennulínur á Hellisheiði. Reyndar það verða 2 svona línur, 1 svona lína og þessi er svo minni heldur en þessi lína. Það eru 2 svona og það er svona lína fyrir. Við skoðum svo aftur hérna, já ég ætlaði að hafa þetta fínna, aftur þetta kort hér, þá er sem sagt hérna, eru þetta vatnsverndarsvæðin, þetta er reyndar hérna bleika hérna, þetta er framtíðar vatnsverndarsvæði, vatnsból Hafnfirðinga hugsuð hérna, brunnsvæði svona bleikt og menn ætla að leggja háspennulínu bara yfir það hérna og línurnar eiga sem sagt að fara þessa leið. Gamla línan sem var áður en að var lögð lína hér, hún lá hér þessa leið og liggur enn og eins og ég sé þetta fyrir mér, þá var ekkert mál að leggja þessa línur þessa leið og sveigja svo upp fyrir nýjar byggðir í Hafnarfirði en af einhverjum ástæðum hafa einhverjir aðilar talið pólitíkur sem trúum að það veri ekki hægt og þess vegna á að fara með þetta inn á öll vatnsbólasvæðin. En ég sé ekki betur en þetta sé sára einfalt að gera þetta hérna. Það er kannski einhver sjónmengun hérna í kringum Elliðavatn en hvað er það hjá vatnsbólunum? Svo hérna aðeins með Mosfellssveitina. Þessi mynd mun vera frá 3. eða 4. áratugnum. Menn stífluðu bara varmá og höfðu þar góðan sundpöll og krakkarnir gátu synt þar. Og seinna var þetta allt borað sundur og saman og þá lögðu menn hitaveitu til Reykjavíkur og það vill svolítið gleymast í tengingunni við Krýsuvík að sem sagt hitavatnsöflun frá hérna Reykjum í Mosfellssveit tengist þessu. Svo ætlaði ég nú ekki að hafa þetta lengra. Þá höfum við tíma fyrir spurningar í nokkra mínútur. Gefið mér endilega merki ef ég ætla að færa ykkur hljóðnema. Eflaust eitthvað sem að þið viljið fá nánari útskýringar á eða eitthvað sem brennur á hjarta. Ég heiti Guðni Einarsson. Þú nefndir að Helgafell og Búrfell væru nyrstu eldstöðvarnar. Já. En svo ganga sprungur norður úr þar. Ef að kæmi nú upp jarðeldar á þessu svæði, einhverja líkur á að hraun gætu hlaupið eftir þeim sprungum og komið upp nærri byggð? Ég held að maður myndir nú ekki reikna með því og það er eiginlega eina sem við höfum til svona viðmiðunar eru kröflueldar og þá miðuðu menn við að það hleypi hraun eftir sprungunum og þau komu þá ekkert upp norðar en þarna í Gjárstykki. Og það er eiginlega ekkert hægt að segja annað en að ef maður ætlar að svona horfa eitthvað til þess hvað er líklegast að myndi gerast í gosið þarna, þá verður maður að skoða þessi 3 síðustu gos sem eru svona tiltölulega vel þekkt orðin og taka mið af því. Sko gosið í Búrfelli það er svolítið öðruvísi og kannski ástæða til að horfa ekki of mikið á það vegna þess að það er kannski að einhverju leyti svona afbrigðilegt vegna nálægðar við ísaldarlokin eins og dyngjurnar en
Miðað við þessi 3 síðustu gos, þá hefur sem sagt eldvirkni náð lengst þarna á svokallaða Gvendasveifsvæði eða rétt við, sem er rétt við Kaldabotna og svo eru engin gígar sem sagt lengra norðar og hefur ekki gerst. Þó er eitt frávik frá þessu sem ég nefndi nú ekki, ætlaði nú að minnast á og glemdi náttúrulega, að það er Mosfell í Mosfellssveit, er Móbergsfjall, einhvern tímann frá því snemma á síðasta jökulskeiði líklega. Tenging þess við Krýsuvíkursvæðið eða Krýsuvíkurgosirina er óljós og svo sem ekki kannski neins sérstök ástæða til að fjölyrða það. Já, ég heiti Sigurður Ásbjörnsson. Takk fyrir fróðlegt og gott erindi. Mér langar til að vita þessi 3 síðustu gos í þessu eldstöðvakerfi, hvort þetta virðist út frá magni gosefna að þetta séu álíka atburðir og eins hvort að það hefur verið skoðuð efnafræðin á berginu, þannig að við séum að tala að efnafræðin vísi til þess að þetta sé sami uppruni og tala nú að þú ert farin að ræða Mosfelli líka. Ég, eins og segi, ég hef ekkert skoðað með Mosfellið en rannsóknir á hraunum á Krýsuvíkursvæðinu í heild sem voru gerðar bara það var held ég BS-prófið gerð upp úr 1970, hún sýndi raunverulega að það var geysilega lítill breytileiki í efnafræðinni, hraunefnafræði, þannig að það var ekki hægt að draga miklar ályktanir af því. En þessi 3 síðustu gos, þau eru öll svipuð að umfangi. Það reyndar þetta gos þarna á 8. öld, það virðist nú liggja svolítið öðruvísi í gosreininni áður sem ég vil nú fara nánar út í það í smáatriðum og stærðin á þessum umfangi á þessum gosum er þau eru öll svipuð að magni, það má segja þessu kannski svona, þetta magni sé kannski cirka 0,2 kúbíkilometrar sem er ívið minna heldur en í Kröflueldum samtals, svipað og í síðustu Heklugosum og í Heimaeyjargosi. Svona gos svona í minni kantinum en ekkert sérstaklega lítil þó sko. Ef við berum bara saman að gosi í til dæmis Heklugosi 47 og Surtsey voru 1 rúmkilometri eða 5 sinnum stærri að rúmtaki. Ég kann ekki tölur fyrir Eyjafjallajökul, ég held að sé minna, 5,5 tölvöld minna. Pétur heiti ég Sigurðsson. Mér langar að fá upplýsingar sprengigos í Krýsuvík, Grænavatn og Gestavatn. Er þetta gufursprengingar eða? Gosin í Krýsuvík eru sem sagt blanda af gufu og hraungosum. Það hefur komið upp smávegis af hrauni en megnið af því virðist vera gufusprengingar og það sama á við stóru gígana reyndar sem eru við Sogin, Sogaselsgíg og þessar stóru gíga sem eru þar suður af. En almennt er það sko þannig á Reykjanesskaga og ekki síður þá í Krýsuvíkurkerfinu að gígar eru almennt bara pínu litlir svona með það sem við þekkjum annars staðar. Ef við horfum á Snæfellsnes eða Grímsnesgígana þá Búrfell er afbrigðilega stórt en þessi gígar þarna suður með Hálsónum, þeir eru kannski 10, 15 og 20 metra háir í mestalagi. Meðan við sjáum, við getum borið saman við Eldfell sem er eitthvað 200 metra hátt. Og það tengist væntanlega efnafræðinni, þessi stærð og gasinnihaldi. Er ekki einhver sem vill nota tækifærið? Elisabeth heiti ég, mig langar að spyrja hérna upp á Sveifluháls að þá er gígur. Man nú ekki í augnablikinu hvað hann heitir. Er það samskonar og hann var að spyrja um? Ég geri ráð fyrir þú eigi við Arnarvatn. Já. Og það er alveg samskonar og gígarnir þarna í hinnir.
Það virðist í fljótu bragði vera yngra vegna þess að það virðist ekki vera neitt uppkast úr gígnum. Þetta er svona einhvers konar gufusprenging, en það er ekki uppkast þarna eins og hafi skafist í burtu. En ef hann væri gamall mjög, þá væri hann líka fullur af jökulurð. Þannig að ég geri nú ráð fyrir að hann sé sem sagt frá því einhvern tíma snemma á nútíma. Það er allt fullt af svona sprengigígum hérna á Krýsuvíkursvæðum, ekki bara þessum sem við sjáum, Grænavatn og Gestavatn og þessir helstu gígar, heldur eru gamlir gígar sem eru slétt fullir af efni frá því jafnvel ég veit það ekki, 100.000 ára gamlir þess vegna sko. En þetta er ekkert nýtt fyrirbæri þessir gígar, en þeir eru heldur ekki sko mjög ungir. Það hefur ekkert gerst þarna síðustu árþúsundin allavega. Sigríður hérna. Þú ert að tala mengun á grunnvatni. Það er ansi stórt hugtak, hvað getur mengast. Þetta er mjög opið. Og hver er hættan til dæmis frá affallsvatni frá virkjunum eins og á Hengilssvæðinu og vegum sem við erum að sitja hérna eins og Flóttamannalaugin og fleiri? Er hætta að... Ég þori nú ekki að fara með það neitt svona sérstaklega. Það er ég held að mengunarhættan sé nú ekkert svo voðalega til dæmis frá virkjunum. Ég held að það renna ekki sko inn í þessa megin grunnvatnsstrauma þá fyrst og fremst ef það er affallsvatn frá Hellisheiðarsvæðinu. Hins vegar held ég að mengunarhætta frá vegum hún er kannski ekkert óskaplega mikil, en nema að því leytinu til að það er alltaf hætta á því að það velti olíubíll, og það getur líka oltið olíubíll upp í Bláfjöllum. Og ég sá nýlega skýrslu hættuna á olíumengun ef það ylti olíubíll í Bláfjöllum. Og ég var nú eiginlega mjög óánægður með þá skýrslu, því að hún tók bara mið af því að olían myndi sitja föst í móberginu sem er þarna, það eru held ég 200 metrar niður á grunnvatn, allavega við skíðaskálan. Það var ekki gert ráð fyrir sprungum sem eru þarna út um allt. Og ef við bara munum það voru jarðskjálftar þarna bara núna í haust, ef ég maður rétt, allstórir og tengjast þá norður-suður sprungukerfi sem liggur þarna sunnan til í heiðinni Há og teygir sig þarna norður fyrir. Og aðalhættan er sem sagt þessi, ef það veltur olíubíll eða verður eitthvað svona slys og mengunin komist niður, óheft niður í grunnvatn eftir opnum sprungum. Það er í sjálfu sér eins og þessi skýrsla var, það var ekkert mál þó að það getur alveg sittið fast í móberginum aldur og ævi sko. En það var ekki minnst á sprungur og ég var nú svona heldur óhress með þessi vinnubrögð, það nú segja eins og er. Ég hefði ekki borgað fyrir þessa skýrslu. Þá er klukkan orðin rúmlega 4, þannig að við skulum láta staðnum í dag. Þakka þér kærlega fyrir, Sigmundur og Kristján, og þakka ykkur kærlega fyrir komuna.